Wel, croeso, cynnes iawn I chi unwaith eto. Mae'n braf bod yng nghwmni yn gilydd. Ac fel o'n i'n clywed bore yma, mor werthfawr a mor bwysig yw cymdeithas y saint gyda'i gilydd. Ac ni'n gweddio bydd Duw yn ei ras yn siarad â ni eto heno trwy ei air a trwy waith yr ysbryd. Fel chi'n gweld Emyr sy'n arwain heno, a mae Dewi eto lawr yn dafen heno, gweddio y bydd Duw yn ei ddefnyddio fe. Ar ôl yr cyfarfod gai annog chi I aros am baned a I gymdeithasu eto fo'n gilydd. Gyna o ran yr wythnos, mae cwrgweddi nos Fawrth. Fi'n credu fod pawb yn gwybod hynny. Gai annog, os chi ddim yn arfer dod i'r cwrgweddi, gai annog chi ddod dydd Mawrth. Mae'n dda I ni ddod gyda'n gilydd. Does dim ots beth yw eich oedran chi. Os chi methu dod bob wythnos, mae rhywun yn deall hynny, ond gai annog chi I ddod nos Fawrth. Mae da ni dymor o'n blaen ni, a mae rhywun yn ymwybodol o'n gwendid ni a'n hangen ni. Felly gai annog chi ddod nos Fawrth I weddio I gymuned I 8 fan hyn gyda'n gilydd, ac yna Sul nesa Emyr sydd eto yn arwain bore ar hwyr, ac Sul nesa byddwn ni'n cychwyn gyda yr ysgol Sul. Felly ni gofio am hynny. Ac yna pnawn Sul nesaf yn cyfle ni I wasanaethu yn y tabernacl. Eto, os chi heb erioed wneud hynny a yn dymuno helpu, os ywch chi weld un ai fi neu Lynn, dyw Liz ddim yma heddi, fel bod ni'n gwybod pwy sydd ar gael. A wedyn, o ran casgliad y mis, ni'n casglu y mis yma yn benodol I Tom a Nerys. Fel o'n i'n sôn, bore yma mae yna gostau gyda nhw o ran sortio'r tŷ allan. Felly, ein braint ni yw gallu cynorthwyo y mis yma ar gyfer y gwaith yna. Ac yna, fel o'n i'n sôn, bore yma wythnos I ddi Gwener byddwn ni'n ailgychwyn y clybiau, ond ar hyn o bryd ni'n cael ein anodd ffeindio lle. Felly, gweddiwch am hynny, os gwelwch yn dda, achos dyna'n dymuniad ni yw cychwyn wythnos, dim wythnos yma, wythnos wedyn. A wedyn, just fel gwybodaeth I chi, just bod ni'n ymwybodol, mae Morris a Fflir, maen nhw yn mynd I fforwm fori, lle mae myfyrwyr ein debyg Cresnogol trwy Gymru yn cyfarfod, a Prydain yn cyfarfod ei gilydd, yn Cwynta, bydd tua 900 I 1,000 ohonyn nhw yna, ac yn cael seminarau ac yn trafod. Felly cofiwch am hynny. A wedyn, wythnos nesa, fydd Sul ola Rhodri gyda ni, Sul ola Elliw gyda ni, a bydd Fflir a Morris yn mynd nôl i'r colegau. Felly jyst bod chi'n ymwybodol o hynny. Gydwch ni weddio. O ddiwyn tad, I ni'n troi ato ti nawr ac yn gofyn ar y ti'n cynorthwyo ni I daddoli di, I sylweddoli yn braint, I sylweddoli mor fawr wyt ti. Ac y bydd na rhyw ryfeddod newydd wrth I ni dyfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. I ni'n diolch am gymdeithas y saint. Yn gweddio arglwydd y byddwn ni'n ymwybodol o'n cariad at ein gilydd, ond yn fwy na dim, yn cariad at y ti. Ac y byddwn ni am dy ogoneddi di. Ni'n gweddio ar y ti'n plygu ni I fod o dan y gair, I gael ein moldio fel wyt ti am yn I fod, mwyn byddwn ni'n dyblesio di, cynorthwya ni felly, I ymateb i'r gair henog. Ni'n cyflwyno Emyr fan hyn, ni'n cyflwyno Dewi yn dafen, a lle bynnag mae dair yn cael ei bregethu yn ffyddlon, ni'n dymuno llwyddiant, os gwelid I fod yn dda, ni'n dymuno clywed am bobl yn dod I gredu. Ac ni'n gweddio hefyd amdano ni sydd yn blant I ti, bydde di'n ymwneud â ni, ac y byddwn ni o arglwydd yn bobl y gair, yn bobl gweddi, ac y byddwn ni trwy dy ras di yn gweld llwyddiant clod I Iesu Grist. Ni'n cyflwyno'n gilydd I ti, ni'n cyflwyno'r criw o fyfyrwyr fydd yn Cwynta wythnos yma, gweddio dy fendith ar hynny, ac yn cyflwyno'n plant ni'n hunain ar eglwys yma fydd yn mynd i'r colegau, yn gofyn ar y tîm mynd o'i blaen nhw, a'i bendithio, a'i defnyddio. Clyw ein gweddi, derbyn ein mawl yn diolch, yn enw Iesu Grist. Amen. Bore yma, wnaethon ni glywed am yr eglwys fore, yr eglwys gynnar, yn gwerthu eu heiddo nhw mwyn cwrdd ag anghenion pobl o fewn yr eglwys. Yr agwedd yna o ddweud, wel, nid fi biau'r pethau yma mwyach fi'n fodlon roi'r cwbl lan, mor wahanol I agwedd y byd yn dyfa.
Heno, ni'n mynd i fod yn clywed am bysgotwyr yn gadael eu cychod a'i rhwydau, yn gadael popeth mwyn dilyn Iesu. Ac mae'r gan gyntaf ni'n mynd i ganu yn dweud yr un peth mewn gwirionedd. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau'n elw fi nawr yn golled sy'n gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Ydy hwnna'n wir amdano chi heno? Ydych chi wedi cyrraedd y pwynt lle chi'n gweld os oes gennych chi'r arglwydd Iesu Grist, dim angen unrhyw beth arall arno chi. Dy gael di Iesu gyda mi yw'r trysor gorau sydd. Ti yw'n nod, ti yw'n rhan. Fy llawenydd i am can, ac fydd garaf mwy. Yn ei sefyll i ganu. Eisiau ni droi heno i'r Efengyl yn ôl Luc. Pennod 5 ac adnodau 1 i 11. Hanes galw rhai o ddisgyblion cyntaf yr arglwydd Iesu Grist. Luc 5 ac adnodau 1 i 11. Dyma air Duw. Unwaith, pan oedd y dyrfa yn gwasgu at Iesu ac yn gwrando ar air Duw, ac ef ei hun yn sefyll ar lan llyn Genesaret,
gwelodd ddau gwch yn sefyll wrth y lan. Yr oedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt, ac yr oeddent yn golchi eu rhwydau. Aeth ef i mewn i un o'r cychod, eiddo Seimon, a gofyn iddo wthio allan ychydig o'r tir. Yna eisteddodd a dechrau dysgu'r tyrfaoedd o'r cwch. Pan orffennodd lefaru, dywedodd wrth Seimon, dos allan i'r dŵr dwfn, a gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Atebodd Seimon, Meistr, drwy gydol y nos buom yn llyfurio heb ddal dim. Ond ar dy air di, mi orllyngaf y rhwydau. Gwnaethant hyn, a daliasant nifer enfawr o bysgod, nes bod ei rhwydau bron a rhwygo. Am neidiasant ar eu partneriaid yn y cwch arall i ddod i'w cynorthwyo. Deithant hwy a llwythasant y ddau gwch nes ei bod ar suddo. Pan welodd Seimon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu, gan ddweud, dos ymaith oddi wrthyf, oherwydd dyn pechadurus o'i fi, arglwydd. Roedd ef a phawb oedd gydag ef wedi ei syfrdanu o weld y llwyth pysgod roeddent wedi ei dal. Ar un modd Iago ac Ioan, meibion Zebedeis, a oedd yn bartneriaid i Seimon. Ac meddai Iesu wrth Seimon, paid ag ofni. O hyn allan, dal dynion y byddi di. Yna deithant ar cychod yn ôl i'r lan a gadael popeth a'i ganlyn ef. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Yn siŵr bod yr geiriau ni newydd darllen yn gyfarwydd iawn i lawer ohono ni. Felly mis ni weddio yn does bydd yr arglwydd yn siarad gyda ni trwy'r gair yma. Rhif 2 yn yr atodiad, arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Plana'r gwir yn ein calonau'n ddwfn, traws newidiau ni ar dy ddelw. Nawn ni sefyll i ganu. Wrth
gweddiod yn gilydd. Nw'n ni geisio'r arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. Heno wrth i ni ddod at ein gilydd ac wrth i ni ddod yn awr i dy geisio di mewn gweddi. Ni'n diolch dy fod ti yn dduw mawr, yn dduw byw, yn dduw sydd yn bresennol ac sydd yno i dy geisio arglwydd. Ti'n addos i ni yn chwilio amdano ti, yn galw arno ti, yn neud i ateb, yn neud i ddangos dy hun, yn neud i ddod yn agos. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti yn dduw nerthol a grymus, yn frenin brenhinoedd ac yn arglwydd arglwyddi. Does na neb yn debyg i ti, arglwydd. Ti yw'r un sydd yn creu trwy nerth dy air. Ti yw'r un sydd yn cynnal popeth, arglwydd. Ti yw'r un y mae'r greadigaeth gyfan yn cydsefyll ynddo, arglwydd. Ti sy'n reoli'r cwbl, a ti yw ein Duw ni. Arglwydd, ti yw ein tad ni. Ni'n dyfolu di heno, arglwydd, am bwy wyt ti. Mae ti yw'r Duw sanctaidd. Mae ti yw y Duw glân a hyfryd a ffrydferth ym mhob ffordd. Ni'n diolch, mae ti yw y Duw sydd yn drindod. Yn dad, mab ac ysbryd glân, yn dduw cariad, yn dduw cymdeithas. Ni'n diolch dy fod ti wedi dangos dy gariad i ni mewn cymaint o ffyrdd. Ond yn diolch ni bod ti wedi dangos y mwyaf clir trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch. Diolch fod y gair tragwyddo wedi dod yn gnawd, fod Duw wedi dod yn ddyn, a hynny mwyn pobl fel ni. Ni'n diolch, arglwydd, bod ti heno yn holl wybodus, ti'n gwybod y cwbl, ti'n gwybod y cwbl amdano ni. Ac bod ti'n adnabod ni ac yn gwybod pethau cudd ein calonau ni, ti wedi gosod y gariad arno ni, a wedi ein prynu ni, a gwerthfawr waed yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, am y pethau hyn i gyd rydyn ni yn dyfolu di. Dad, mae'n y fwy. Mae'n y cymaint fwy i'w ddweud. Arglwydd, os yna neb yn debyg i ti. A ni'n gofyn nawr y bydde di yn llenwi ein meddyliau ni, ein golwg ni, ein calon ni, ein clustau ni, llenwi popeth, arglwydd, gyda ti dy hun. Arglwydd, ni eisiau dy nabod di yn well, ni eisiau dy garu di yn fwy. Ac arglwydd, ni eisiau hynny i'n traws newid ni. Ni newydd ganu, arglwydd, ni eisiau dy air di i ddod yn rymus i weithio yn ein calon ac i newid ni, arglwydd. Neud i, please, ein newid ni. Arglwydd, os oes rhywun yma sydd ddim eto'n dy nabod i, dangos dy hun, arglwydd. Fel nes di alw Pedr a'r disgyblion eraill i ddod ar dy ôl di. Arglwydd, neu di alw rhywun heno i ddilyn. Galw rhywun heno i adael ei pechod. Galw rhywun heno i godi ei croes nhw a dy ddilyn di. Dad, ni'n gweddio dros ni sydd yn credu. Neud i. Neud i waith mawr yn ein calonau. Rho olwg ffres arna ti a rho gariad mwy yn ein calonau ni tuag ato ti. Da, ni'n gweddio hefyd neud i roi baich i ni dros y colledig. Dad, paid y gadael i ni fod yn hunanol. Paid a gadael i ni fod wedi credu yno ti a cael bywyd yno ti ac yna cadw hynny ar ein cyfer ni'n hunan.
Dad, gad i ni weld fod y bobl o'n cwmpas ni ar goll. Ond bell oddi wrtho ti. Ac angen achubiaeth, angen meddyg, angen help. Arglwydd, helpa ni estyn llaw. Ac helpa ni i rhannu'r newyddion da yma gyda'r bobl o'n cwmpas ni. Dad, ni'n cyflwyno ni fel eglwys ar ddechrau tymor newydd. Ac dad, ni ddim yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni. Falle bod yna rai yma'n dechrau rhyw gyfnod newydd, falle bod yna rhyw bryderon yn ein gwynebu ni. Problemau yn mynd i ddod i'n rhan ni. Ni ddim yn gwybod, arglwydd. Ond ni'n ymddiried yno ti ac yn gweddio yn wneud i trwy dy air, trwy'r amgylchiadau ni'n gwynebu, trwy bopeth, arglwydd. Gwna ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Gwna ni'n fwy tebyg i'r hyn rwy ti am i ni fod. Arglwydd, derbyn ni nawr felly. Gweithio yn ein calonau ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2. Ffyddlon 1. Di gyfnewid. Oesol 1. Ti yw craig fy hydd. Arna ti rwy'n dibynnu. Galwaf arna ti, drachefn a thrachefn. Na ni sefyll i ganu. Trowch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni yn Luc pennod 5 a mewn ffordd mae'r neges heno yn adeiladu ar be glywon ni bore yma. Bore yma o'n i'n cael snapshots o yr eglwys fore, yr eglwys gynnar a wnaethon ni weld llwyddiant fyna, yndo? Llawer o bobl yn cael eu hachub, llawer yn cael eu ychwanegu i'r eglwys. A be welon ni am yr eglwys yna, yn eglwys iach, mae'n llawer o ffyrdd, ddim heb broblemau, ond yn eglwys iach. A be welon ni? Wel, ond nhw'n eglwys oedd yn gweddio, yn eglwys oedd yn blaenoriaethu y gair, ac yna ar sail hynny yn eglwys oedd yn gymuned, glos, cariadus i'w gilydd. A dyna yw'r anogaeth i ni, i fod yn eglwys iach, felly bod ni yn wir yn ymroi i weddi, yn ymroi i
gair Duw, i astudio a rannu'r gair, yn ymroi i garu ein gilydd, a'r gobeith yw wrth i ni wneud hynny, y bydd y cariad yna fel petai'n gorlifo. A byddwn ni yn gallu estyn allan ac yn gweld pobl yn dod i glywed ac yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A falle, o'ch chi yma bore yma, neu chi'n clywed yr crynodeb yma, a chi'n meddwl eich hunan, wel, nag i ni wedi trio hyn. Mewn ffordd nag yfe dyna be ni wedi bod yn gwneud, a ni ddim wedi gweld rhyw lawer o ffrwyth. A mi siwr os ni'n onest, ni gyd i teimlo fel na rhyw adeg yn do. Hynny yw, ni'n trio bod yn ffyddlon i'r arglwydd ac yn trio gwneud yr hyn mae wedi'n galw ni iddo fe, ond ni ddim yn gweld rhyw lawer o ymateb, a mae'n berygl i ni anobeithio, neu digal o'n ni cyn dechrau'r tymor. Mae'r cyntaf o fedi a ni wedi rhoi lan yn barod. O fi yn gweddio ac yn gobeithio bydd yn testyn i heno yn help, os mae dyna siwd i ni'n teimlo. Oedd e'n help i fi rai misoedd yn ôl pan o'n i yn Oklahoma, ges i'r profiad ryfedd yma. Falle bod wedi digwydd i chi, lle mae'r arglwydd yn fel petai'n taflu yr un ysgrythyr ato chi sawl gwaith. Achos bod ni'n rhy dwp yn aml iawn i glywed y tro cyntaf, yn dyfa. O'n i yn y car, o'n i gyda'n ffrind i Alan, mae rai ohonoch chi wedi cwrdd o fe, o'n i ar ein ffordd i gyfarfod. Cyfarfod efo gweinidog o Afghanistan. A ni'n siarad efo Alan ac o'n i chydig bach yn cynical. Mae Alan, fel pob Americanwr, yn berson positif iawn. O'n i yn, fel i ni Cymru'n gallu bod weithiau, wel, ni wedi trial hwn, ni wedi trial y llall. A dyma Alan yn atgoffa fi o'r hanes yma. Yn gweud, wel, cofia nawr am Pedr, cofia am y pysgotwr yna. Oedd di bod yn pysgota trwy'r nos, heb ddal dim byd. Ond yna, mae'r arglwydd yn dweud, wel, triwch to. A mae dyn ni hanes tebyg arall yn does nes ymlaen yng ngweinidogaeth Pedr, lle maen nhw wedi bod yn pysgota trwy'r nos, mae'r arglwydd y tro yna'n dweud, wel, trowch, taflwch y rwyd yr ochr arall i'r cwch. A'r un peth sy'n digwydd yn y ddwy hanes, mae'r rwydi yn llawn. Mae'r arglwydd yn abl i newid y sefyllfa. Maen nhw wedi gwneud yr un peth, ond mae'r arglwydd yn abl i fendithio. O ta waith, o'n i wedi cyrraedd pen y daith, di mynd i fewn i'r caffi yma, o'n i'n sgwrsio trwy cyfieithydd gyda'r gweinidog yma o Afghanistan, yn holi nhw am y gwaith o'n nhw'n wneud, a yn yr sgwrs yma, allan o'n unlle, fel petai, dyma fe'n dweud union yr un peth. Yn cyfeirio'n sylw i at yr hanes yma. Nawr byddai'r byd yn galw hynny'n gyd ddigwyddiad. Ac oedd e'n gyd ddigwyddiad, ond wrth gwrs ni'n credu mewn un sydd yn cydrefnu. Ond ni'n gweld e fel Duw yn atgyfnerthu y neges yma. Felly, pa gymor sydd yn yr hanes yma i ni fel eglwys sydd eisiau pysgota am bobl? Eglwys sydd falle chydig bach yn cynical, a chydig bach yn flinedig, a chydig bach yn anobeithiol. Wel, cyn bod ni'n mynd ati i feddwl am y pysgota, fi'n credu bod eisiau ni dreulio bach o amser yn meddwl am ein hunan fel pysgod. Right? Mae eisiau ni atgoffa'n hunan o beth sydd wedi digwydd yn ein profiad ni. Mae fel mewn awyren yn dydy. Os ych chi mewn awyren, y cyngor maen nhw'n rhoi yw, os oes problem am yr masgiau ocsigen yn dod i lawr, be chi fod i'n neud gyntaf? Wel, chi'n rhoi un eich hunan ymlaen yn gyntaf, cyn bod chi'n gallu helpu neb arall. A dyna fi eisiau ni'n neud. Fi eisiau ni feddwl chydig bach am be mae'n golygu i ddod yn Gristion. So yna'r pwynt cyntaf, dod yn Gristion. Beth sy'n digwydd pan mae person yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist? Beth i ni'n gobeithio gweld yn digwydd mas fyna i bobl eraill? Wel, mae'n y fwy i ddweud am ddod yn Gristion, ond fi'n credu pan ni'n edrych ar brofiad Pedr fan hyn, ni'n gweld 4 cam eitha clir yn dyn ni.
Beth yw'r camau ni'n gweld yn Rhofia 4? Wel, y peth cyntaf ni'n gweld yw fod e'n clywed gair Duw. Mae'n clywed gair Duw. Unwaith, adnod 1, pan oedd y dyrfa'n gwasgu ato ac yn gwrando ar air Duw, ac ef ei hun yn sefyll ar lan llyn Genesaret, gwelodd ddau gwch yn sefyll wrth y lan, roedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt ac roeddent yn golchi eu rhwydau. Ni ddim yn clywed yn union beth oedd Iesu yn dysgu. Mae'n dysgu gair Duw. Ac ni ddim yn gwybod yn union beth glywodd y tyrfaoedd, ond pwy oedd yno? Pwy oedd yn gwrando? Pwy oedd yn clywed? Wel, Pedr. Cyn bod unrhyw un yn gallu dod yn Gristion, maen nhw'n gorfod clywed y neges. Chi yma heno. Chi wedi clywed. Ydych chi jyst yn rhan o'r dorf, neu ydych chi'n mynd i rando? Na'r cwestiwn yn dyfa i ni. Ond i unrhyw un arall mas fyna, ein teulu, ein ffrindiau, ein cydweithwyr, yr unig ffordd maen nhw'n mynd i ddod yn Gristion, yr unig ffordd mae hynny'n mynd i ddigwydd yw os maen nhw'n y lle cyntaf clywed. Sut gallen nhw gredu mewn un dyn nhw ddim wedi i glywed, neu clywed amdano? Cam nesaf y mywyd Pedr oedd bod e'n gweld pŵer Crist. Nawr oedd Pedr siwr o fod, neu bron yn sicr, wedi clywed am Iesu yn barod. Oedd e siwr o fod, neu bron yn sicr, wedi cwrdd â Iesu yn barod. Oedd e'n gwybod lot o bethau falle am Iesu, ond mae yna rhywbeth yn newid fan hyn yn does. Mae Iesu'n dweud wrthyn nhw, ewch, taflwch y rwydi nôl i fewn. Mae'n dweud adnod 4. Dos allan i'r dŵr dofn, gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Ac i ddechrau mae Pedr yn meddwl bod Iesu yn bonkers. Yna'r gwir. Okay? Pwy oedd Iesu? Mab y Sair. Pwy yw Iesu fan hyn? Yr athro. Iesu, ti'n gwybod lot o bethau am waith coed, ti'n gwybod lot o bethau am Dduw, ond gad y pysgota i ni. Meistr, drwy gydol y nos buom yn llyfurio heb ddal dim. Ni di bod allan ar yr adeg cywir. Ni di bod yn gwneud beth ni fod i wneud. Ond, ar dair di mi o llyngaf y rwydau. Gwneithant hyn a daliasant nifer enfawr o bysgod. Ac yn y foment yna, mae fel petai llyged Pedr yn cael ei agor. Mae'n dod i weld rhywbeth am Iesu. Yn dydy, mae'n di galw yn meistr, yna mae'n galw yn arglwydd. Mae'n dod i weld, yn yw nid just mab i Sair yw hwn. Nid just athro da yw hwn. Mae'n gweld fod Duw ar waith. Yn dydy, mae'n taflu ei hunan lawr wrth luniau Iesu. Ni ddim yn gwybod baint oedd Pedr yn deall ar y pwynt yma. Mae'n dod i sylweddoli, efe Iesu yw y Meseia? Efe dyma'r un i wedi bod yn disgwyl amdano? Dyma'r un sydd wedi ei anfon gan Dduw? Eto gai ofyn, ydych chi wedi gweld hynny? Cyn bod chi'n gallu meddwl rannu'r efengil gyda rhywun arall, mae'n rhaid i chi ddod i glywed ac i weld y drostoch eich hun. I weld pwy yw Iesu Grist, ac i ni wrth gwrs ni'n gwybod llawer mwy nag oedd Pedr ar y pwynt yma. Ni'n gwybod na fe yw mab Duw, y Duw ddyn, wedi dod i'r byd, wedi cymryd ein cnawd ni, ond yn ddibechod, a di mynd i'r groes, a di marw, a di atgyfodi, a wedi esgyn, a mae yn nawr yn y nefoedd, yn eiriol dros ei bobl. Ni'n gwybod y pethau hyn, ond ydych chi wedi gweld e? Trydydd cam ym mhrofiad Pedr. Mae wedi clywed gair Duw, mae wedi gweld rhywbeth o bŵer Crist. Trydydd cam, mae'n gweld ei bechod. Pan welodd Seimon Pedr hyn, adnod 8, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddweud,
dos ymaith oddi wrthyf, oherwydd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. Mae'n ymateb trawiadol yn dydi. Mae wedi gweld Iesu'n cyflawni gwyrth anhygoel. Mae wedi cael, siwr o fod, yr catch gorau yn eu profiad nhw fel pysgotwyr. Ac eto, beth yw'r peth sydd yn dod mor amlwg iddo fe? Wel, ei bechod e. Bod e angen achubwr. Bod e yn anheiddiannol, bod yna rhywbeth yn bod yn ei galon e. A mae'n dweud wrth Iesu, cer i ffwrdd. Dylsen ni ddim fod gyda ti, dylsen ti ddim fod yn fy mhresenoldeb i. Ond syndod iddo fe, dyw Iesu ddim yn mynd i ffwrdd, a dyw e ddim yn anfon Pedr i ffwrdd, a mae'n dweud wrtho fe, paid ag ofni. Paid ag ofni. Ac yna mae dynnu'r cam ola. So mae Pedr, fel pob Cristion, wedi clywed gair Duw, di gweld pŵer Crist, di gweld ei bechod a'i angen ei hun, ac yna mae'n gadael popeth mwyn canlyn Iesu. Ddim just Pedr wrth gwrs, mae'n disgyblion eraill hefyd, Andreas, Iago, Ioan, yna deithant ar cychod yn ôl i'r lan, a gadael popeth a'i ganlyn ef. Oedd hyn yn gam enfawr iddyn nhw yn doedd, mor gostus. Ond mae Pedr, fel petai'n sylweddoli fan hyn, mae'r hen fywyd yna ar ben. Mae yna rhywbeth mwy, rhywbeth gwell, rhywbeth pwysicach ar gael. A felly mae'n gadael y cwch, mae'n gadael y rwydau, mae'n gadael y pysgod yn y môr mwyn dilyn Iesu. Dwi ddim yn gwybod beth sydd i ddod, ond mae'n dewis dilyn mewn ffydd. Gai ofyn i chi eto, ydych chi wedi profi hyn? Hynny yw, nid yn unig wedi edifarhau o'ch pechod a gweld eich angen, ond gweld fod Iesu yn un sydd werth ei ddilyn, a sydd yn derbyn y rai sy'n dod ato fe mewn ffydd. I Pedr, oedd e yn llythrenol yn golygu gadael popeth, a falle bydd e'n gofyn hynny gennym ni. Mae sy'n dweud yn dydy, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo godi ei groes yn ddyddiol am canlyn i. Ar y lleia mae eisiau ni fod yn barod i wneud hynny. Dyma, yn syml, beth yw hi i ddod yn Gristion, ynddo fe? Ac dyma sydd angen digwydd i bob un ohono ni. Os chi ddim yn Gristion heno, gai annog chi nawr i holi'ch hunan, chwilio'ch calon chi ac i geisio Duw. Mae ar gael, mae'n cynnig ei hun i ni. Nid Pedr ath ar ôl Iesu, ond Iesu ath ar ôl Pedr, ynddo fe? Mae'n dod ar eich ôl chi heno, mae'n dweud dilyn fi, der ar fy ôl i, tro o dy bechod, dilyn fi. Dyma'r neges ni angen credu, a dyma'r nawr y neges sydd gennym ni i'w rannu. Os chi wedi dod yn Gristion, yna, os allai roi e fel hyn, chi ddim yn bysgodyn nawr, chi wedi cael eich dal yn yr oed. A chi nawr yn bysgotwr. Mae gennych chi fywyd newydd, a mae gennych chi gyfrifoldeb newydd. So dyma'r ail bwynt heno yma. Bod yn bysgotwr. Os i ni wedi cael ein hachub, mae'r arglwydd eisiau defnyddio ni fel rhan o'i waith. Wrth gwrs, mae'n defnyddio pobl gwahanol mewn ffyrdd gwahanol. Oedd gan Pedr a'r apostolion eraill rôl penodol, ac mae gan gweinidogion a henuriaid a diaconiaid a rai sy'n wedi cael ei donio fel efengylwyr. Mae'r arglwydd yn donio ni ac yn defnyddio ni mewn ffyrdd gwahanol fel unigolion, fel eglwys neu eglwysi, ond mae eisiau defnyddio chi. Mae eisiau defnyddio ni mwyn cyrraedd pobl gyda'r efengyl. Nawr, shwd i ni'n mynd i wneud hynny?
Oedd Pedr a'i ffrindiau yn bysgotwyr profiadol. Ond hyd yn oed wrth iddyn nhw gael ei galw i'r gwaith newydd yma, mae'r arglwydd yn dysgu rhywbeth iddyn nhw yn dydy. Sa'n gwybod beth sy'n gwneud pysgotwr da, fi erioed i bod i bysgota, sa'n credu. Ond os ych chi eisiau bod yn bysgotwr dynion, fi'n credu bod yna ddau beth sydd angen. Yn siŵr allan ni ychwanegu at y restr, ond dau beth fi eisiau tynnu'n sylw ni ato heno. Ufudd-dod a ffydd. Ufudd-dod a ffydd. Ni'n gweld y ddau beth yna yn ymateb Pedr yn dyn ni. Ni'n meddwl yn barod mor rhyfedd yw be mae Iesu'n gofyn iddyn nhw i wneud. Ond yn adnod 5, atebodd Seimon, Meistr, drwy gydol y nos buom yn llafurio heb ddal dim, ond ar dy air di mi o llygaf y rhwydau. Ufudd-dod a ffydd. Oedd Pedr ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd nesaf. Oedd yn disgwyl i rhywbeth ddigwydd? Ni ddim yn siŵr. Mae e'n ufuddhau. Mewn ffordd, oedd e ddim yn gwneud gwahaniaeth sawl pysgodyn bydden nhw'n dal, os unrhyw beth, be mae'n dweud yw ar dy air di. Achos bod ti'n dweud, fi'n mynd i wneud e. Ufudd-dod. Chi'n gwybod, mae gen i ni fel Cristnogion, fel eglwys, gyfrifoldeb, mae'n orchymyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn comisiynu ei ddisgyblion, ac mae'n ein comisiynu ni hefyd i fynd i rannu'r efengyl, i fynd i'r holl fyd, i wneud disgyblion. Mae'n dweud wrthyn ni, dyma siwr ni fod. Dyma siwr ni fod i fyw. A ni angen ufuddhau hynny. Beth bynnag a ddaw, i ni angen ufuddhau. Pam? Achos mae wedi dweud wrthyn ni wneud hyn. A fe yw ein meistr ni, fe yw ein harglwydd ni, fe yw ein gwaredwr ni, fe yw ein prynwr ni. Mae'n gweud wrthyn ni, jump, yn ymateb cyntaf ni ddylse fod how high. Os mae fe'n dweud ar dy air di, dylse ni wneud e. Ni angen trial yn gorau. Yn y nerth mae e'n rhoi i chwilio am gyfleon i rannu'r efengyl. Ni eisiau i'r bobl sydd mas fyna ar hyn o bryd i gael y cyfle i glywed am Iesu. Ni eisiau iddyn nhw weld pwer Iesu. I ni eisiau iddyn nhw gweld eu hangen am Iesu. I ni eisiau iddyn nhw adael popeth mwyn Iesu. Fel glywon ni bore yma. Ni angen gweddio a ni angen parhau gyda gwasanaeth y gair. Ond falle, fel nes i awgrymu'n gynharach, falle bod ni'n teimlo'n blinedig, falle bod ni'n teimlo'n cynical, falle fel Pedr fan hyn, ni wedi bod yn llafurio trwy'r nos, ni wedi bod yn ymdrechu mewn gwahanol ffyrdd a heb weld rhyw lawer o ffrwyth. Felly pam trial eto, pam boddran? Wel, achos ufudd-dod a ffydd. Ein cyfrifoldeb ni yw i fod yn ffyddlon i Dduw. I waith yw achub. Ei waith yw i ddod â ffrwyth. Ei waith yw i lenwi y rhwydau, fel mae e'n gweld yn dda. Ar dy air di, mi o llygaf y rhwydau, a gweld beth a ddaw. Gwneithant hyn, a daliasant nifer enfawr o bysgod, nes bod ei rhwydau bron a rhwygo. Tra ni yn Oklahoma, ges i sawl sgwrs diddorol gyda gweinidogion lleol. O'n i'n trio cwrdd a gweinidogion oedd falle efo gwersi i'w dysgu i ni yma yng Nghymru wrth i ni geisio cyrraedd Cymru Cymraeg a ceisio cyrraedd diwylliant lleiafrifol fan hyn. Ac ni'n wnaeth na sawl peth yn harwy yn y sgyrsiau o'n i'n cael, na'i rannu rai ohonyn nhw gyda chi nawr. Gyntaf nes i gwrdd â gweinidog oedd yn gweithio gyda brodorion, yr Native Americans.
Ac oedd e'n, wel, nhw gyd yn bobl hyfryd, fel byddwch chi'n yn dychmygu. Oedd y gŵr yma yn ddiwiol, yn arbennig, ac oedd e'n rannu am, chod, i'r bobl o'n nhw'n trial cyrraedd, mae straeon yn bwysig. Ac mae'n rhaid cyrraedd y bobl yma mewn ffordd maen nhw'n gallu deall ac yn gallu ymateb iddo fe. Ac ni'n meddwl, wel, ie, mae'n wersi fyna i ni, ond does. Yng Nghymru, ni'n bobl llenyddol, ni'n cael eisteddfota a pethau fel yna. Ie, falle bod eisiau ni ddefnyddio mwy o straeon a narratif y Beibl, cyflwyno y gwir yma mewn ffordd gafaelgar a dealladwy. Yna nes i gwrdd â gweinidog Sbaenaidd, neu oedd yn gweithio mewn cyd-destun dwyieithog, Sbaenaidd a Saesneg, ac yn y sgwrs yna'r pethau oedd yn dod drosodd oedd sancteiddrwydd personol, right? Bod ni angen bod yn bobl gwahanol i'r byd, ac eto ar yr un pryd lletygarwch, cydfwyta, gwahodd pobl, cael nhw fewn i'ch tŷ chi, mynd allan a cynnig gwasanaethu nhw. Bod yn amlwg bod ni'n wahanol ac eto mynd ac ymwneud a gwahodd. Yna nes i gwrdd â gweinidog fel sones i ar y dechrau, a'i wraig o Afghanistan. A di profi pethau erchyll. Ac ni'n gofyn, chymod, beth sy'n angen i ni wneud? Ac yr ymateb fyna oedd gweddi, gofyn i Dduw am arweiniad, ac yna disgwyl am yr arweiniad yna. Hynny yw, oedd e'n dweud, cyn bod ni'n dechrau trial siarad â fe nhw, bod ni'n cerdded o amgylch lle maen nhw'n byw ac yn gweddio, ac yna'n mynd ac yn chwilio am gyfleon i rannu. Hynny oedd yr holl sgyrsiau yma ges i nhw'n gymaint o fendith, jyst cael mynd i gwrdd ar bobl diwiol yma sy'n caru Duw a sydd i wahanol raddau yn profi bendith. Y Duw yn gweithio, mae yna ffrwyth yn dod i'r hyn maen nhw'n gwneud. Ond chymod beth yw'r peth mwyaf nes i ddysgu? Does dim ateb rwydd. Does na ddim silver bullet. I ni methu cymryd unrhyw un o'r technegau yma neu rhywbeth fel yna a meddwl os ni just yn gwneud hynny fan hyn bydd yr arglwydd yn achub. Na. Na beth yw'r ateb? Wel, ufudd-dod a ffydd. Ni angen gweddio. Ni angen ymroi. Ni angen rhannu'r gair. Ni angen taflu'r rwyd i mas ac yna aros i weld be mae'r arglwydd yn gwneud. A mae'n ymdrech fan hyn. Chi'n gallu dychmygu Pedr ar y pwynt yma, oedd e wedi blino, yn doedd. Ac eto mae'n ymroi. Falle bod ni wedi blino, ac os ni'n onest, fel Cristnogion yn aml iawn, ni'n gallu ffindio esgusodion yn dyn ni. Rhesymau i beidio rhannu'r Efengyl. Fi di roi'n ariannol i'r genhadaeth yna, neu fi di roi i'r unigolion yma a'i gwaith nhw yw mynd ar Efengyl. Wel na, wrth gwrs maen nhw'n mynd i fynd ar Efengyl, ond mae eisiau ni ymroi hefyd. Ni angen taflu'n hunan a'n bywydau i fewn i'r gwaith a dyfal barhau. A falle ddawn y ffrwyth, falle ddawn y ddim. Falle bydd y rwyd yn llawn, neu falle na ni ddal cwpl o bysgod. Ond chymod be? Ysdim ots am hynny mewn ffordd. Nid yn cyfrifoldeb ni yw hynny. Mae'r arglwydd werth e. Mae gwasanaethu'r arglwydd werth e. Mae ceisio cyrraedd eneidiau coll werth e. A felly bod ni falle wedi blino, bod ni ddim yn rhyw ddisgwylgar iawn, gadewch i ni fel eglwys i fwrw ati gogoniant i Dduw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y Mynau orffen. Bydd 400 yn y llyfr y Mynau.
Chwa be, sa'n gwybod os nes I fethu rhywbeth, ond sa'n credu bod yna un emyn am bysgota, y bysgotwyr, falle bydd dad gallu cywiro fi ar y diwedd. Yn sicr, o'n I methu ffindo dim yn y llyfr yma. Ond dyma weddi I ni. Byw had y waith o arglwydd mawr. Mae'r emyn yma wrth gwrs yn dechrau ar lefel byd eang, holl derfynnu'r ddeiar lawr. Mae'r ail bennill yn sôn am ein tir, hynny yw ein gwlad ni. Yna mae'n zoomo I fewn ar eglwys. Ac yna'r bennill ola, byw had o waith o arglwydd mawr yn ein calonau nynna. Nawn ni sefyll I ganu. bydded I ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda pob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.